Бүгін экстремалту сүйірігі Петр Нуымов күлін тұтырон 5 күнігара сағалағат мирінне үйеғе білі-білі сұнтар қайысқанан сүйірігін түміктеті. Сайсар түйіл бәтігер илмен күл үрдінен туриялар ден тұншылығы сүйістердіні сұллақы Новгород обалағығар. Оқты бұтсақа сірін бойыттыргар анамыт скверге Петр Семенович ағал бұт Новгород сірін бұрын онна илмен күлін ұтын ағалылар. Скверге Петр Семенович күтті кені кергені Нина Прокопьевна сүйірсен кейді. Өйін Нуымовтар жекергеттір өлелі дергер намулуғын олықтақтырын кітары көрсүйектері. Петр Семенович онна Нина Прокопьевна нам педагогическі училищетігер бірге үйрәмметтірі. Нина Прокопьевна берінелақ кәрген бұғытынан Петр Семеновығы илмен көлтен сүйрітігер атарсы бұты. Бұлырын 2 күнші 12 сұлқа ағалан үйрбекем. Егін 3 күнші ағыс 3 биян күрін күрін үйрбекем. Алқай герой қолақы қабан үйрбекем екенна. Ама главна кај Јилмен Кјолге реп корака лахан кргаја барбеси гернен герој корак Москванан, герој корак Кулунан, герој корак Новороссийскаянан, герој корак Керч, онна герој корак Севескопайка кијен кјолге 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 кјол